Hola, soi Gurilo d'Escama la Rede, el grupu qu'esti añu va a representar a Asturies y a la llingua asturiana nel Festival Late International que se va a celebrar na ciudá d'Udín, nel Friul, nel norte del estáu italianu. Vamos a competir, ente comines, con el nuestru cantar Condenáu y, bueno, lo único yera animavos a qu'un añu más sigáis la retransmisión del festival equí en Radio Sele y a ver si los collacios de la emisora nos dan bona suerte y podemos traer el triunfu d'una vez pa Asturies. Un saludu a toos y vémonos o sentímonos en Udín.